Indirimbo iza ku kibanza ca mbere cane ni indirimbo yitwa Humiriza ya Ado Josan, ifise amajwi agera ku 1413. Umiriza nkwereke iby'amaso atabona. Hakaca hakwirikira Waweza ya Danny Stone, Kama Gideoni wasema. Hold Me ya Iritina niza mu kibanza ca gatatu. Hold me now. I wanna feel your hands on my body. Birashoboka ko n'ufise ijwi rimwe ashobora kuba uwa mbere. Étoile 190 étoile 4 dièse connect smart, ukacurongeka, urashobora guhitamo indirimbo iyo ari yo yose wifuza iri hasi, ukayiha amajwi nyarijya bishoboka gutora kenshi gashoboka. Ego, amatora arabandanya rero gushika ku igenekerezo rya 31, ni ku munsi w'ejo, azoba ari kuwa Mungu, gushika isaha 6 z'ijoro. Kapa kapa kapa. Amakuru mashasha ku bijanye na top 10 rero ni nyuma y'umutumire Merisan. Murazi ko top 10 tumaze ikiringo c'iminsi yababa 15, indwi 2 turiko turatora, zari indirimbo 10. My baby, my sweetie girl, nimukureko my Hold me now. I wanna feel your hands on my body. Umiriza nkwereke iby'amaso atabona mama. Uramfise baby, uramfise, uramfise hano, uramfise ko buri munsi kama Gideoni wasema inukeni, mimi ni pamoja nanyi kama Eli. Isi biragoye, ibyo kwisi ntubyishinge, ibyo kwisi. Yesu aracyakora, nuhumure. Kazi imekuwa kama ndoto. Mugabane ruganye baturanijwe mu bandi benshi. Izo zose ni indirimbo ziri muri top 10 zariko zirahiganirwa kuno kwezi turiko turarangiza, aho amatora azogera ku munsi azogeza ku munsi wa Mungu ku isaha 6 z'ijoro, aho bukeye tuzoca tubabwira uwatsinze, twongere dutange, ni ukuvuga ati certificat. Twababwiye ko ari bishasha. Tubibutse ko uwa mbere azoronka promotion itari bwahabwe umuririmbyi n'umwe ngaha kuri BTV. Nico gituma twabwira abaririmbyi muri ino misi ya nyuma, ntimunegirije uwari imbere, abandanye agire effort, abamukurikira n'abandi bose babandanye bagira effort, aho tubona ko indirimbo ziri kugeza kuri uwa gatanu, amajwi aho yarageze, turabona ko indirimbo zitatu arizo zifise amanota menshi kandi ashimishije. Indirimbo iza ku kibanza ca mbere cane ni indirimbo yitwa Humiriza ya Ado Josan, ifise amajwi agera ku 1413. Hakaca hakwirikira Waweza ya Danny Stone, ari kumwe na Samuel Mpenzi, ifise amajwi 861. Hold Me ya Iritina niza mu kibanza ca gatatu ku majwi 310. Hakaca hakwirikira uturirimbo nka Aracakora ya Sabasi ifise 64, Nitwe Kazoza ya 3 in 1 Kid ifise 35. Turasavye ko birashoboka ko n'ufise ijwi rimwe ashobora kuba uwa mbere. Yes, birashoboka. Ati gute? Ufise telefone yawe, étoile 190 étoile 4 dièse, ukacurongeka, ukoresha Econet canke smart, urashobora guhitamo indirimbo iyo ari yo yose wifuza iri hasi, ukayiha amajwi nyarijya bishoboka gutora kenshi gashoboka, iyiri hejuru ukayigumiza hejuru, iyo ushaka gushira hejuru ukayishira hejuru. Ego, amatora arabandanya rero gushika ku igenekerezo rya 31, ni ku munsi w'ejo, azoba ari kuwa Mungu, gushika isaha 6 z'ijoro.